Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Boma ndi lomweli, ife sitisintha. Boma ndi lomweli, ife sitisintha. Boma ndi lomweli. Kwacha pano bwana, poti nthawi yatha, ndimpemphe mwini wache amene akuongolera chipanichi, anamuna machine secretary general kuntundako bwana, kuti akudzutseni. Chabwino. Alankhule. Aliyense Akudzutseni. dzanja Zikomo mwamba. kwambiri, Excellency. Dzanja mwamba. Kwacha, kwacha! Dr Chakwera awinanso. Anakuno kuMangochi anati apochere che Chakwera kwende nayo. Kwacha! Bwana Purezidenti, anthu awa abwera mmawa atamva zokuti inu mukubwera kuno. Antandama, Aimani, a Gerard anauza anthu akuti abwere pano 9 koloko. Bwana, anthu abwera kalekale pano. Mbuyomo zoti kukudutsa munthu wina amangokhala nazo opanda nazo ntchito, koma atamva tikubwera aChakwera, ananena kuti olo mutabwera 8 koloko sachoka, akudikirani pano. Bwana, ine mati ndikuthokozeni pa zifukwa ziwiri. Tatenga zaka zambirimbiri anthu akunama za msewu wa Makanjira kuno kuMangochi. Inu mwapeza ndalama zokwana $100 million kuti mumange msewu wa Makanjira, zinthu zimene zakhala zikuvuta maboma onse a mbuyomu. Mulungu adzikudalitsani, Your Excellency, kuti kuMakanjira kumene anthu amakutaya. Bwana, Makanjira akangotsekuka, Mangochi apitirira kupita patsogolo, chifukwa kuMakanjira kuli malo okongola kwambiri. Ndiye kuti chitukuko chizichoka kumene kuja kumabweranso mpakana kuno. Achinyamata ambiri amene amachoka kuMakanjira kubwera kuno azikhala konko kumagwira ntchito zawo. Alendo amene adziyenda kumakaona nyanja azikhalanso akumapita kumeneko. Komanso tikafufuza mbiri ya dziko lino, kulibe malo amene ali ndi nthaka yabwino kuposa Makanjira. Bwana, ndikuthokozeni msewu umenewu anthu awupangira kampeni nthawi yayitali, amapatsa anthu voti, koma palibe president amene amachita chooneka ni maso. A President, ndikuthokozeni. Ngakhale kuMakanjirako anthu kuti apite ku chipatala amavutika kuti ayende mpaka namapita ku Salima paboti. Bwana, ndinu nokha mwamanga chipatala, chipatala chachikulu kwambiri kuMakanjira, moti posakhalitsa apa mukakhala mukuchitsegulira. Mulungu azikudalitsani. Ndimati ndikuthokozeni a President. Kuno kuMangochi mamawa uno mwatuma Vice President Dr Michael Usi. Kunena zoona, kuno kuli njala bwana yayikulu. Inuyo mutapemphedwa ndi amapirawa, atiye mapira, mutapemphedwa ndi Gerard, mwatuma Vice President. Lero nali launch chabe, mwatiuzanso ife ku local government kuti tigawe chimanga pena paliponse. Mulungu adzikudalitsani, President, chifukwa mmudzimu mulili njala yayikulu, koma fati inu ngati president okonda anthu kuMangochi mwatipatsa chimanga kuti tiagawire ife. A President, tionetsetsa kuti chilungamo chichitike, osati nyumba imodzi matumba 5 yayi. Tifuna wina aliyense amene mmafuna inu kuti athandizidwe kuno athandizidwe. A President, nthawi yatha. Pali zambiri zimene tingathe kutchula. Anakambapo amapira apa, mukumanga ofesi yayikulu ya upstairs pompano. Mwayambapo misewu, ngakhale ikuchedwa. Mwayamba misewu yambiri pano pa Mangochi paboma kuti pakhale municipal. Ku Cape Maclear, a President, mukumanganso msewu wa tala wabwino. Komanso mwapereka pulogalamu ya madzi ku Nkhuzi Bay, madzi ochuluka kuti anthu kuno kuMangochi asamafe ndi ludzu pamene nyanja yawayandikira. A President, zonsezi Mulungu adzikudalitsani. Chinthu china chimene ndimafuna ndithokoza, bwana, ndinu munthu wokonda mtendere. Simunatukwanepo munthu, simunalatirepo munthu. Ena aja mbuyo mwakayima amati ndikunyenyani nyenyani, ndikunyenyani nyenyani. Inu a President mmaopa Mulungu, mmakonda wina aliyense. Msilamu ndi bwenzi lanu, Mkhristu ndi bwenzi lanu, Mulomwe ndi bwenzi lanu, Muyawo ndi bwenzi lanu, Mchawa, Muyawo, aliyense kandi Mtumbuka ndi bwenzi lanu. A President, mtima umenewu mupitirize. Koma anthu aku Mangochi kuno bwana sadzayiwala. Inuyo mu utsogoleri wanu munaonetsa chinthu chachikulu. Kuno anthu amampatsa ulemu Tcheya Bakili Muluzi. Bwana kuno Bakili anathandiza anthu osiyanasiyana. Koma ngakhale anathandiza anthu osiyanasiyana, chipani cha dpp chinammanga Bakili Muluzi kwa zaka 17. Amayendera ku ndende Bakili Muluzi zaka 17. Koma inu mutafika, Your Excellency, munanena kuti Bakili analakwa chiyani? Ndipo inu munanena kuti chotsani mlandu wa Bakili fo anali mabodza. Ndinu president yekhayo amene munaona chilungamo ndikummasula Bakili Muluzi. Tikunena pano Bakili alibe mlandu. Ajawa anapatsa chipani, anamulanda chipani cha udf, owinawina nkutenga boma. Koma inu sikuti kapena munapanga china chilichonse kapena Bakili kupatsani chilichonse, koma munatsata chilungamo. Ayawo anzanga ali kuno, fa ndine mlamu kuno kwa Mbaluku. Ayawo anzanga ali kuno amene amanyoza Bakili muno, ndiye kuti zake sizingamuyendere. Koma inuyo president, pommasula Bakili Muluzi, Mulungu adzikudalitsani, Mulungu adzikupatsani moyo wautali. Lero akamabwera DPP kumanena kuti abweranso ndi mabodza, maloto achumba. Bwana, kumeneta ndi kulota. DPP sidzabweranso. Maliro akatuluka musiwa sabwereranso musiwa. DPP sidzalamuliranso dziko lino. Pakati apa bwana taona kuyankhula koopseza anthu pa msonkhano, akuti amenya wanthu, anyenya anthu. Inu munatiuza kuti ku chipani cha Malawi Congress Party zankhanza ndi mbiri yakale. Mwatiuza kuti chipani cha Malawi Congress Party tikhale mwamtendere. Koma ndimafuna ndine mawu awa: kukhala mwamtendere sikuopa. Palibe olo membala mmodzi wa Malawi Congress Party alandire chipongwe bwana. Anyamata athu ali ready kuteteza ma supporters onse a Malawi Congress Party, ndipo tiyenda paliponse, tichena amene lavalira anthu pano ma T-shirt. Palibe amene atiwotche, palibe amene atimenye, koma sitiyamba ndewu chifukwa inu sinu president wa ndewu. Mwabweramu bwana, mukufuna kuti muthandize anthu akuno ku Mangochi. Mavuto alipo, koma tikuthokozeni fa mukuyesetsa kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Nchifukwa chake tikunena molumbira komanso momwe pa Mulungu, pachiyawo, pa Chisilamu timati inshallah, kufuna kwa Mulungu kuchitidwe. Inu a president mulamuliranso 2025 mpaka na 2030, palibe amene apikisane nanu bwana. Ndi mawu amenewa ndikupempheni modzichepetsa kuti mwayankhule ku mtundu wa Malawi. Koma ndimtayire mtengo Gerard komanso Chisenemesi ndi Aimani ndi anzanu chifukwa chokusa gulu lalikulu kwambiri. Mulungu akudalitseni a president, zikomo kwambiri. Kwacha, kwacha! Zikomo kwachinji. Agogo a Sultan Mapira, mafumu onse muli pano, ndamva kuti woposa 60 mwabwera pano. Zikomo, zikomo, zikomo kwachinji. Ashehi mwatipempherera pano pamodzi ndi atsogoleri onse, mashehi onse komanso azibusa amene mwandanda uku, zikomo chifukwa chotilandira kuno ku Mangochi. A Secretary General wa Malawi Congress Party, Bambo Richard Chimwendo Banda, amenenso muli anduna olemekezeka a maboma ang'ono, achiwiri anu ali pomwepo a Gerald Kazembe, zikomo, zikomo, mwatilandira bwino. Sinamesi a Antandawo, achakulungu. Komanso azanu onse aimani ka district kuno, akuti pano pa mchombo pa Mangochi. Ndikuthokozeni nonse akuluakulu la chipani cha Malawi Congress, komanso ndiyamike mwapaderadera achinyamata nonse mwafika pano chifukwa cha chikondi chanu, chifukwa chakutilandira kwanu. Ndizoonadi kuti kuno mavuto akadalipo, ena ndadzionera, koma tikukhulupirira kuti sabata lino mvula iyamba bwino, ndikuti chimanga chimene mwabzala china chamera kale, ngakhale dzuwali sichili bwinobwino, chikhala bwino koposa, chifukwa tikukhulupirira, inshallah, kuti Mulungu wakumwamba atipatsa chisomo chokwanira chaka chino kuti tisakhalenso ndi vuto monga kumbuyoku. Nkhani yokhudzana ndi zitukuko zosiyanasiyana, kaya tikamba za misewu, msewu wa Chilipawo amene atithandizeni boma la America, koma maboma atatu agwirizana nkuponyezana kuti timange msewu wopita kumakanjira, ndipo tsopano zakhazikika kuti tikhoza kuyamba ntchito imeneyo. Ndifuna ndithokoze kwambiri chifukwa amene akutithandiza, maboma amene akutifunira zabwino, amene akuona kuti kumalawi kuno tayamba kugwira ntchito molimbika komanso mokhulupirika ndi kusamalira chuma chimene chili chuma cha Malawi, akutithandiza kuti zimene tili kulotazi, Malawi wotukuka ndi wodzidalira, Malawi amene ali ndi mafactory ambirimbiri, ndipo zolima zathu tili kugulitsa pa mtengo wakuti anthu asangolandidwa ku midzi koma apeze phindu lenileni la thukuta lawo, Malawi ameneyo ngotheka ndithu, ndipo wayamba kale kutheka. Ngakhale nkhani ya mthirira kuno kumangochi ikuyendanso, tifuna tilimbikitse zimenezo kuti paliponsepo nkhani ya njala ikhale nkhani yakale. Tavutika anthufe chaka chino chifukwa cha dzuwa ndi ng'amba imene idaopseza kwambiri nkuononga zinthu zomera kulikonseko. Tile ndiwayamike a Vice President Dr Michael Bizwick Usi, tasemphana pa njira yapo akubwerera, chifukwa wayamba ntchito yofunikira kuno mmene wayamba kugawa chakudya kwa chimwala. Tifuna kuti kulikonseko zikhale chimodzimodzi, koma tisamalirane wina ndi mnzake nkupatsana chakudya chimenechi moona mtima. Katikamba mapulojekiti ya madzi, katikamba mapulojekiti ya magetsi, katikamba mapulojekiti azipatala ndi zina zotere, cholinga si china koma kuti titumikire Amalawi, makamakanso kuno kumangochi, chifukwa kunonso andiwuza monditsimikizira kuti ngati ndimanena kuti kuno si kwathu, ndikunama, chifukwa kuno ndiye kwathu kwathu kuno. Ndipo zikomo chifukwa mwanditsimikizira poyera pano pa msewu kuti tikhoza kukhala omasuka kuno. Alipo wena nthawi zina chifukwa choyipidwa ndi kuti tikukhalirana bwino mwamtendere, amafuna kuyambitsa dala ndewo kuti anthu ayambane, anthu atukwanizane, anthu achitane chipongwe. Amalawi, tiye tiphunzire kuti kudekha mtima sindiye kuvomereza kuti ulibe mphamvu ayi, koma ndiye kuvomereza kuti mphamvu yako umaisamalira kuti isangotayika pa zinthu zopanda pake zowonongana dziko lili limodzi, koma kuti mphamvuzo zikagwire ntchito ina yotukula dziko lathu. Tiye tiphunzire kuti ngakhale tikakangana, tichite zinthu mwamtendere. Mbiri zina zakuti tikhoza kumakhapana, mbiri zakuti tikhoza kumaphana, si mbiri zofunikira kuti zizitchulidwa ndi ife anthu akuno kumangochi ayi, chifukwa ife ndife anthu okonda mtendere, ife ndi anthu okonda chipembedzo, ife ndi anthu opirira, chifukwa Mulungu wathu amatiphunzitsa kukhala anthu achifundo, chifukwa dzina lake ndi wachifundo chachikulu chosatha. Chifukwa cha chimenezo Ndikupemphani kuti tiyeni aliyense wina ukuyambani dala, maka achinyamata inu, chifukwa kudziwa kuti muli ndi mphamvu, simupirira, muyankhapo, mukhozanso wenawo kuwagogoda mtundu wonse. Koma musabwezere chipongwe ku chipongwe. Aliyense asunge mtendere. Tiyeni tilerane, Amalawi ndife amodzi, ndipo wina asachite dala, mungomuonetsetsa nkumuona kuti uku ndiye kusoweka nzeru, uku ndiye kusoweka khalidwe, uku ndiye kusoweka umodzi umene Amalawi taukonda ndipo timaufuna ndipo tikuufunabe ndipo tidzawulondola, chifukwa ife timalondola mtendere ndi munthu aliyense. Ndipo pasakhale ziwawa, kaya mu dzina la ndale, kaya mu dzina la chipembedzo, ayi. Pasakhale ziwawa polimbirana chuma, ayi. Kuno tunkodala kuno tere msewu tufuna ukonzawu nchifukwa chakutinso ngakhale kumeneku zolima zimachuluka, chifukwa ni dziko lachonde, ndipo kumeneku kulinso miyala yapamwamba. Tisalole kuti zinthu zimenezo zitipangitse kukhala ife wotembereredwa koma wodalitsika. Ndiko chifukwa cha chimenecho titsatira malamulo paliponse, kuti malamulo agwire ntchito kusamalira Malawi yonse, makamaka azimayi ndi ana, chifukwa pakakhala chipolowe amavutika ndi amenewa. Tisalole zimenezi, koma kuti anthu tikhale wodziwika ngati anthu amtendere, monga Malawi timadziwika nthawi zonsezo. Zikomo chifukwa chakundilandira bwino. Ndifuna ndipumuleko pang'ono, ndakhala ndili kungoyendayenda paliponse, koma zikomo chifukwa chondifunira zabwino. Ndiganizirenso, ndifatse, ndilingalire pa zinthu zosiyanasiyana zokhudzana ndi tsogolo la dziko lathu, ndipo ndili mchikhulupiriro kuti Mulungu kundithandiza, zimenezo zithekadi, chifukwa ndafika kwathu kuno kuMangochi. Asalamu alaikum, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.